Iya, gitu. Aku di sini, aku di sini. Bagiku dikit. Pani. Ini saja. Kalau enak kita ambil lagi. Gas aja. Raris pangubakti kaping pat taler piranti sekarang sedang pangubakti pamedaya kepisanan meluncur luar biasa. Aduh, gimana nih? Nggak akan, nggak bisa. Wah, wah. Ini malah kan. Sabar, Pak. Tunggu, Pak De. Inggih, pidaweg titiang ring Ratu Ida Dane, para pamekas sinareng sami. Kaping ajeng ring linggih jero mangku sinareng sami. Kuren Kahyangan Tiga, rauh ring jero pemangku pakraman, sane dahat titiang-titiang, pemangku titiang. Asapunika taler ring jero mangku paiketan Sekar Godang, rauh ring paiketan Pura Desa, taler sane titiang-titiang. Pamekasnyane puniki ring Sekaa Gong, Sekaa Santi, rauh ring Serati Banten, iki mangda makasi-kasi wani sane mangkin puniki jagi mapancakar, jagi Ida Betara tedun ka panggihan. Asapunika taler ring jero makadi Banjar Penyangga, ring jero pamargi karya padatangan iki, taler mabuat tunas titiang mangda nggih, pajeroan, nggih. Jagi maparidabdab tedun ka panggihan. Asapunika taler ring Ratu Ida Dane, pamekas sinareng sami, menawi wenten sane ayah jagi ngaturang sembah bakti, ngaturang titiang mangda ngraga riin utawi samangku taler dados sane ngantarang iki. Nah, sane mangkin, duaning niki apalatan niki jagi puputang titiang dumun pangubakti Tamu Ida Betara sami, risampuné Ida Betara tedun ka panggungan, punika galah aturan titiang, jadi ngaturang. Nah, sané mangkin tunas titiang ring jero pangempon, jero mangku luhuran Ganu, rauhan ring luhuran Pura Belong, ngiring mabaridabdab mangkin jagi nedunang Ida Betara. Duaning ri tepengan mangkin puniki, duaning Ida Betara luhuran prasana sami wantah muka paku kedua. Nah, Ida langsung kesarangan tedun ka panggung. Patut titiang mumpung matur, ring sajeroning pamargi tedun ka jaba puniki, ring sajeroning pamargi kapertama majanten sampun pangacepan utawi beli. Harus menawi wénten bajra, bajra, bajra kelima, Sampun wénten sesampun, Ida Betara, Ida Betara, sami, Ida Betara, ada satu kita sama lagi. Nah, sampunné jangkep sareng sami Ida Betara tedun, malih puput, ring jaba kasanggra punika antuk Hyang Mawali titiang matur, kapertama sané tedun wantah pangasepan paling ajeng, paling di depan. Sampun kénten kasarengin bajra, bajra paling titi, Kelurahan Ulundanu, rauh ring Pura Belong. Sampun kénten umbul-umbul kasarengin tumbak, bandrangan, kobéa, mangda sami nika tedun. Sampun kénten menawi wénten pasisian, pidasan. Inggih, ngiring becikan baris duéné sané makta rangrangan, obér, rauhing pengawin, mangda siaga tur manung trepti ring sajeroning pengabdi. Nggih. Wani niki jagi pangasap paling adeng, durung wénten pangasapan. Kenapa? Boleh, boleh, main. Ini tangan dipegot, bajra tak? Nggih, pangasapan paling ajeng. Jero, jero, pangasapan itu paling Inggih, duaning puniki sami sampun siaga, natunas titiang juru tabuh asapunika taler Rejang Déwa sampun dados ngawit. Nggih, boleh. Thank you. Lanturang karya gurune. inggihan kedatangan. Thank you. Bawa tas, anaknya ada HP. Halo, halo, halo. Mantap, Bu. Pentas ini mantap. Ayo, adalah Ngiring ayah kawan.